Good morning, good morning, muoz-doic gorx-youz, dauh dauh yiem longx nyanc kuv baengh orn nyei jauv. Yietc hnoi taux naaiv, yietc hnoi taux wuov, wuonh seng aac. Mangc gaax naaiv Amazon Janx-Ngou ndeic naaiv, Janx-Ngou beu nyei Janx-Ngou ndeic oc. Ninh mbuo zuangx wuov biouv mbuo se jienv. Biouv mbuo naaiv jangv haic oc, biouv mbuo. Yie maaih Janx-Ngou biouv gaeqv, daaih gaeqv biouv mbuo nor mangc gaax. Ih hnoi daaih zoux gaax norm saeng-eix, duqv camv fai duqv zoqc, muoz-doic aac. Hnangv nor maah oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv mv nqemh mienh gox mienh amx daaih ziux daaih benx mangc mv benx mangc. Naaiv youz mbuo gorngv ninh mbuo gaeqv mv deix nor, baac gaeqv njiec ndiev baeng haaix deix mv bei orqc. O, norqc camv nyei. Norqc aqv, mv zuqc zoux gong norqc aac. Hnyangx-domh mienh zoux ziangx ninh mbuo duqv nyanc aqv. Ninh maaih ndatv nyei ga'naaiv daaih mbuo yaac mv norqc duqv ninh orqc. Norqc naaiv njien-youh lorqc. Mv baac hnangv mbuo deic-bung nor mv gaux mbuo buonv nzengc aqv. Naaiv deic-bung janx yaac mv nangc buonv norqc. Zoux ga'naaiv haeqv hnangv orqc. Sen daaih hnangv nor. Yie daaih gaeqv Janx-Ngou mbuov oc. Ih hnoi aac, daaih gaeqv Janx-Ngou mbuov zuqc daaih youz taux daaih mangc gaax. Yie la'kuqv nyei ga'naaiv, gaeqv biouv nyei ga'naaiv wuov dorh daaih orqc. O, naaiv buatc norm, norm tongv nor, naaiv guangc naaiv naaiv. Daaih yie zuqc lorz tongv gaeqv naaiv. Mv nzong ndeic, mv nzong Janx-Ngou ndeic. Mangc duqv nzauh nyei lorqc baac yie mbuo daaih zuangx yietc hnoi aqv. O, kouv hoz. Zuangx yietc hnoi hmuangx aqv. Mbuo mienh naaiv yiem haaix yaac daaih laaix deix zinh nyaanh daaih hnamv daaih qaqv nor, zoux gong kouv gauh orqc, duqv maengx norm liuh naaiv ninh mbuo aqv naaiv maaiz oc, gaeqv daaih naaiv maaiz. Mv deix ndiev mbaeqc naaic ninh mbuo daaih zueiz jienv naaic nyanc aqv, maaiz daaih zorqv faanx saengx jienv laangh nyei, zueiz jienv naaic nyanc biouv hopv wuom, nyanc baac biouv liuz maaiz jienv ninh nzuonx biauv aqv oc. Deix naaiv oc, ninh mbuo zueiz naaiv hnangv nor. Naaiv ziouc dingc ceix zaangc. Mbuo mienh naaiv daaih cuotv seix daaih daaih mv haih zoux nyungc niaa orqc. Daaih dongh naaiv hnangv daaih longx nyei ziangh hoc daaih hnamv lorz zinh lorz nyaanh hnangv. Mbuo mangc gaax deix ga'naaiv naaiv yaac gorngv naaiv ninh buov douz ga'naaiv nor. Naaiv ninh gorngv zoux haeqv norqc nor. Naaiv bungx mbeux mbui nor, ninh gorngv hnangv buonv songx nor. Janx naaiv gengh guai diex orqc, mangc gaax maaih i norm. O, gengh buatc jiex orqc. Gengh buatc jiex. Seix zaangc ndiev naaiv, haaix nyungc maaih haaix nyungc za'eix naaiv duqv ndongc haaix jaaix, duqv ndongc haaix jaaix yaac mv hiuv orqc. I norm, wuov jiex maaih norm. Maaih hnyouv gong zoux aqv daaih. Ih hnoi jiex naaiv nor jiu wuov lorz nyaanh daaih. Lorz nyaanh nyei ziangh hoc aqv. Lorz daaih zuqc mingh lorz dongh wuov njien-youh nyei dorngx, laangh nyei dorngx wuov. Naaiv biouv mbuo duqv nyungc oc. Biouv mbuo, ndiev mbuo biauv-hlen buatc maaih nyei lorqc, baac mv gaengh zuoqc benx. Dinh hnoi yie mbuo wuov nor mingh maaiz daaih duqv nyanc lorqc. Dinh hnoi mbuo maaiz mbuo ganh gaeqv daaih mbuo ganh mingh nziang daaih maaiz orqc. Gaam nyei. Duqv nyungc biouv oc. Biouv mbuo, mbuo nyei waac heuc biouv mbuo. Hnangv nor orqc, muoz-doic buatc liuz dangh, yie gaeqv gaax ih hnoi duqv sie youh fai mv duqv yaac mv bei loh, mv hiuv loh. Hnangv nor, biouv mbuo oc. Duqv jiex norm nyanc nyei loh. Biouv mbuo. Yietc baan maaih yietc baan nyei biouv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei biouv. Naaiv deic-bung aac, gaengh buatc jiex yaac duqv buatc aqv, gaengh haiz yaac duqv haiz aqv, gaengh duqv hiuv yaac duqv hiuv aqv. Mbuo muoz-doic aac, ziouc dingh seix zaangc mbuo loz-hnoi yiem wuov jiex Jiem Hlang, Gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv. Joux waac naaic ninh gorngv ga'naaiv naaic hnangv nor, gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv naaic gorngv haaix nyungc? Maiv hiuv oc. Maiv dauh baeqc mbuo mv hiuv naaic gorngv haaix nyungc, gorngv daaih ndo daic. Ih zanc naaiv maaih ndiangx-gorn, maiv maaih ndiangx-gorn goix nyanc ndiangx-dueiv aqv. Daaih dungx deix naaiv hnangv oc. Gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv aac. Yiem naaiv Meiv Guoqv daaih lorz deix naaiv daaih duqv nyaanh daaih maaiz dauh horngh hmeiv nyanc hnangv oc. Dongh wuov hmeiv waaic jiex, buatc benx hmei muonc hmei mbiuz deix mv duqv nyanc aqv oc. Mv maaih aqv, mv duqv nyanc aqv. Se daaih gorngv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv, gengh mv zeiz gorngv gorngv maux oc, gengh zien nyei oc. Duqv nyanc hmeiv longx gau, njien-youh gau. Hnangv lorqc, haaix dauh haih yiem haih nyanc nor njien-youh diex oc, muoz-doic aac. Mv zuqc nzauh oc. Naaiv nyanc biouv, nyanc biouv oc, njien-youh. Yietc kuv mv dorh nyei ga'naaiv daaih, fatv nyei hnangv lorqc, mv duqv gorx gouv. 13 feix maaih, hnangv nor oc, buangh jiex. Dangh mangc gaax, gaeqv biouv hnamv dorngx yaac mv bei naaiv, oix zuqc ih hnoi zuqc gaeqv daaih duqv nyei sie yoh. Gaeqv duqv duqv nyei baac lorqc, fai nor duqv daaih nziaaux buatc liuz longx hnyouv aqv oc. Laengz zingh. Se wuov zanc gauh fiqv haic mbuo mv maaih hnyouv jangx, mv haih zornc duqv zinh nyaanh nyei, duqv norm baav nyei baac daaih mv hiuv duqv gorngv haih lorz ndau daaih maaiz, cuotv naaiv mungh hlen daaih maaiz, maaiz ndau maaiz biauv daaih yiem jienv naaiv njien-youh yaac maiv zeiz. Hngongx haic. Ih zanc naaiv janx waac gorngv too late aqv. Janx waac gorngv too late aqv. Mienh waac gorngv zaih haic aqv, zoux mv cuotv nyungc aqv, gox aqv. Mv hnamv nyungc loh. Muoz-doic aac, bungx ngaengc hnyouv mv hnamv nyungc aqv. Duqv nyanc mv duqv nyanc yaac baac gox aqv. Daaih haaix nor yiem hnangv daaih zuov jienv gox hnangv. Mv haih zoux mv cuotv nyungc aqv. Haaix dauh muoz-doic lunx nyei ziangh hoc haaix dauh zoux cuotv banh zeic qaqv zoux, qaqv hoqc, qaqv zoux banh zeic oc. Zoux daaih ziux cuotv naaiv deic-bung mingh bun seix zaangc bun mienh camv mangc. Ih jaax naaiv njien-youh. Mangc gaax, maaih mienh maaiz duqv biauv maaiz duqv longx gau oc. Nzueic gau, bun mienh naaiv seix zaangc ba'laqc haih hnamv zungv, mv maaih loz-hnoi mbuo taux daaih daaih mbuo die maa nyanc hungx, mbuo nyanc hungx mv maaih, mv maaih hnyouv jangx, mv maaih gorngv oix zoux hnangv haaix nor nor nyei. Nyaanh lorz duqv norm baav nyei lorqc. Lorz duqv norm baav nyaanh nyei baac mv hiuv duqv gorngv maaiz ndau mingh maaiz biauv orqc. Zanc coqv taux daaih naaic, gengh ba'laqc, ba'laqc mv haih jangx cuotv mingh, ba'laqc mv fingv cuotv mingh, bueix duqv njormh ndo haic orqc, mv haih nyie nor maah. Mv zeiz nor haih nyie daaih nziouv nor, njien-youh lorqc. Baac maaic duqv ndau jangv baac nzauh nyei orqc, cuotv ndau-taekv naaic mv hungh hec oc, yietc hnyangx hnyangx naaic jaaix nyei. Fai maaic duqv norm biauv yiem jienv nyei longx hnyouv haic aqv. Hnangv nor hnangv mv zuqc cuotv biauv-jaax liuz daaih cuotv dieh nyungc hnangv, hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh domh nzoih maaih fing maaih sokv gorngv ih hnoi naaiv janx nyei เดือน 4 วันที่ 27 loh, 2026 hnangv nor. Buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Bye bye oc. Nyutc cuotv aqv. Nqa'haav wuov nyutc cuotv daaih nzueic ziouc. Yie ih hnoi daaih naaiv njang hnoi gorngv maaih nyei doic heuc yie mingh mbatc mbiauz. Mingh mbatc mbiauz liuz mingh zornc nyaanh oc.